Пии аймаанда уут суғның кизірі наа тахта пӱдірілче. Аның турчатхан паазы 36 миллион салковайға тиңнелче. Пӧгін хоостыра тахтаны ирткен айдох тузаланысха кирібізерге кирек полған. Че тоғыс ам даа сӧӧ тартылча. Олох туста пӱдірігнің тоозыларын орындағы чуртағҷылар чидікпин сағыпчалар. Анзына сылтағлар парлар. 5 чыл мының алнында пу улуғ нимес суғҷах тазып, чолны туйухтабысхан. Хай пірее чылларда уут суғ кинетін сіскилеп, тахталарны даа чуубысча. Аннаңар аймахтағы паза аал чӧбінің ӱлгӱлері пу сурығны тиксі пӧгібізерге чаратханнар. Неделя соонаң, наверное, идібіс читіре. Ну, пір неделяға чарир, наверное. Пу конструкцияны кӧрчезер бе? Анда вот бетон уже идібісче. Анаң соонаң тігі неделяда уже тігі саринаң уже идібіс уже. Кӧйтік суғҷахтың хылиин чиңіп алар ӱчӱн устағ-пастағлар аарлығ проект тимнеп салғаннар. Анзы аалдағы паза аймахтағы чуртағҷыларны тың хайхатча. Сынында кирек, тимірге паза пӱдіріг материалларына паалар кинетін ӧс парыбысханда ла полтыр. Иди апрельдең 1 тонна тимір 9000 салковайға турысхан. Прай ниме хоза оларны пасха регионнардаң ағыларға килісче. Аннаңар даа пӱдіріг ноға сӧӧ тартылчатханы тоғыс апарчатхан специалистерге пілдістіг. Сағам олар тахтаның ӧӧн чардығына тимге сығар салғаннар. Мында засыпка полар. Пу чолның уже читіре засыпка. Пу аркалар же, сфераларны прай чирдең засыпаться ползар. Анаң уже чолы парар. Ну, читіре идібізер уже чол пар. Анаң асфальт, наверное, читіре уже. Тігі чылда, наверное, асфальт идібізер. Пӱдіріг апарчатхан подрядчик ідӧк асфальттың орнына чолға битум салыбызарға пӧгінче. Прай хорадығларны республиканың бюджеті позына алча. Мындағ илбек пӱдірігні кӧріп, аалдағы чуртағҷылар ӧрінзелер дее, пу чолҷа паза тахтаҷа разрезтердегі кӧс тартчатхан аар тарлығлығ транспорт чӧреріне чігленіп сыхханнар. Анзы чорыхты хайғай хысхарадыбызар. Пӱдірігҷілер пӱӱнгі кӱнге 16 миллион салковай хорат салғаннар. Наа тахтаны олар амды ноябрь айның соонзар ла тузаланысха кирібізерге пӧгінчелер. Че аның алнында мында чарытхы турғызыл парарға кирек полар. Альберт Колумаев, Мария Добрынина, Арсений Симонов, хабарларға.